Halleluiah. Halleluiah. I dam kim tek hiam aw le? Kal khat khit kal khat Topa nong gualzawhpih in. Nidang in ah a ngeina dan a ngaihsut mite tu-in ah a ngeina hi khol lo in ah i kimuh loh tampi tak om hi. A kimu ngei tampi tak om ding hi hang. Ahi zongin ah Topa in tuni-in ah biakinn siangtho tu manin ah Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Eite a kikim zawhna om lo, eite i hanciam zawhnate om lo in ah aman ama khut tawh eite hong makaih ahi hi. Halleluiah. Thu tampi tak i kimpau mah piang hi. La tampi tak i kimpau mah piang hi. Ahi zongin ah a kikhel lo khat om a, tua in ah Topa hoihna kikhel lo hi. Amen. Tua manin ah en zong i phatdante khel lo ding hi hang. Tua hun khempeuh, inn ah i om sung khempeuh ah biakinn i pai loh aitang a i phat loh khempeuh tuni-in ah sungkhen hi. Amen. Biakinn i pai loh sungah i lunggulh dan, biakinn i pai loh dante ngaihsun kawm in ah tuni-in ah tua tawh Topa phat ding lunggulh ing. I kikhop loh ding kigen lian ciangin ah i lungsim ah kikhawm leng bang dan a, biakinn tungin ah i leng bang dan a Pasian min phat ding ka hiam? I lunggulh na ngaihsut a om dangin ah tuni-in ah Topa pahtawi ngiat in. Bangmah Topa din sik nei kei in. Na hanna sik nei kei in, na aw sik nei kei in. Pasian, tua tawh Pasian min phat ni. Amen. I vekpi in ah ding photphot ni khatvei. Leitungah thusia lasia tampi tak piang in ah, ahi zongin ah Topa hoih veve hi. Amen. I kimvam ah thu tampi tak piang a, ei tungah zong thu tampi tak piang a, hoihna hong piang a, siatna hong piang a, ahi zongin ah Topa hoih veve hi. Amen. Bangbang i tuak zongin Topa hoih veve hi. Halleluiah. Tua manin ah khatvei kam mahmah tawh pulak khawm ni. Vantung lam dak kawm in ah i mitsin, vantung lam dak tawh i mitsin, Topa nak hoih lua ci e ci ngiat ni, thum vei. Amen. Vantung lam vekpi in ah dak tawh i mitsin, i lungsim tawng panin ah Topa nak hoih lua ci e, thum vei ci khawm ni maw. Khat, nih, thum. Topa nak hoih lua ci e. Topa nak hoih lua ci e. Topa nak hoih lua ci e. Amen. Vekpi khut beng in hong ziahziah. Halleluiah. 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 Bangbang a piang zongin Topa hoih hi. Amen. Bangbang ei tungah tung zongin Topa in eite adingin a hoihna a geel hi. Halleluiah. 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 Khatvei awng khawm mahmah dih ni. I aw neih khempeuh a ging thei penpen, a keih thei penpen in a awng ni. Amen. Okay. Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Amen. Tua nisim a kikhel ngei lo Topa pahtawi khawm ziahziah ni ei. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Halleluiah. Kicing den hi. Oh, oh, oh. A nisimin a thumanna, hey! A nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate, oh, kicing den hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. Amen. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. A diak thei kei bang diak khawm ni. Kai cih om ngei lo. Hey! Laplah cih om ngei lo. Hong lei den. Amen. Wow! A pa lian khut tawh gualzawh ding a siam hi. Hong nusia ngei lo hi. Oh, oh. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Oh, kicing den hi. A nisimin, a nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate. Hey! Kicing den hi. Amen. Huihpi khitui-uate a daisak thei Topa. Amen. Tua tawh bang sem muak ni. A tawh tuni kei tawh hong om khawm den hi. Hey! Zekai cih om ngei lo, oh, gamla cih om ngei lo, hong len den a bang lian khut tawh. Hey! Hong nusia ngei lo hi, oh, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim in. Huihpi tuihua, huihpi tuihuate a daisak thei Topa. Amen. A tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tuihuate a daisak thei Pasian. Huihpi tuihuate a daisak thei Topa. A tawntung in, a tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tuihua, huihpi tuihuate a daisak thei Topa. Amen. A tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Yeah. Zekai cih om ngei lo. Hey, lamhla cih om ngei lo. Hong len den a bang lian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Oh, hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Zekai cih om ngei lo. Zekai cih om ngei lo. Amen. Lamhla cih om ngei lo. Hong len den a bang lian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hey! Hong taisan ngei lo hi. Amen. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Wow, khut beng siasia ni, amen. Hallelujah. Min manphatna lai hi, dahna gimna tate aw, hehnem nuamna hong pia ding hi. Na paina peuh ah keng hawm in, min manpha ngai mahmah. Leitung mite lametna, min manpha ngai mahmah. Vantung a lungdam nuamna, Jesu min na kem tawntung in, galdam kim kidal mah lu. Ze-etna hong kimkot ciangin, a min siangtho suangin thu hi. Min manpha ngai mahmah. Jesu khe-a i bok ding. Kumpi khempeuh tung kumpi, amah mai-ah i pia ding. Halleluiah. Min manpha ngai mahmah uh. Leitung mite lametna, min manpha ngai mahmah. Vantung a lungdam luang Jesu min a manpha mahmah. Jesu min a manpha mahmah. Bangzah i lung hong nuamsak, halleluiah. Bangzah i lung hong damsak. Hong sansian ama ang sungah, ama laisak laitak, min manpha ngai mahmah. Halleluiah. Leitung mite lametna, min manpha ngai mahmah. Vantung a lungdam nuam Jesu min na kem tawntung in. Jesu min na kem tawntung in. Galnamkim kidalna lung. Galnamkim kidalna lung. Amen. Ze-etna hong kimkot ciangin, a min siangtho suangin thu. Min manpha ngai mahmah. Leitung mite lametna, min manpha ngai mahmah. Vantung a lungdam nuamna, min manpha ngai mahmah. Leitung mite lametna, min manpha ngai mahmah. Vantung a lungdam nuamna, min manpha ngai mahmah. Min manpha ngai mahmah. Leitung mite lametna, min manpha ngai mahmah. Vantung a lungdam nuamna. Amen. Na min siangtho hi Topa. Nangma min vanglian hi. Na min in vanglian hi. Ka lungmuanna hi e, ka suahtakna hi e. Jesu, Jesu. Hey, nangma min vanglian hi. Na min in siangtho hi. Nangma min vanglian hi. Min dang, min dang om kei. Min dang om kei. Phat ding, phat ding kilawm. Phat ding, phat ding kilawm. Nangma min hi. Nangma min hi. Kei hong hehnem, tha hong thumsak, hong lungmuansak min e. Min dang om kei, min dang om kei. Siangtho, siangtho, Jesu na min siangtho, Jesu na min vanglian, Jesu na min gualzo, halleluiah. Ka khitui hong nusak, zai thathak nong guanin nong tompih hi. Oh, ka puk ciang hong phawngin, ka guallelhna lampi gualzawhna na hong suaksak. Hey. Na min siangtho hi a tawntung. Na min siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong thong hi. Nang kong zawt ciang na anglum sungah nong kawksak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Na vangliatna, na vangliatna, na vangliatna. Hey, amen, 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 amen. Hallelujah. Nong ompihna. Amen. A mial le mailamte khempeuh Topa nong tangsak ding hi. Amen. Nang kong bia ding hi. Jesu. Nangma min hong sam ung Topa. Ka khitui hong nusak, zai thathak nong guanin nong ompih hi. Ka puk ciang hong phawngin, ka guallelhna lampi gualzawhna hong suaksak. Amen. Min siangtho hi. Na min siangtho hi a tawntung. Jesu, Jesu. Na min siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong thong hi. Nang kong zawt ciang na anglum sungah nong kawksak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Amen. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Nang kong sap ciang, nang kong sap ciang na aw nem tawh nong thong. Amen. Na kisapna bangin Pasian na sam in. Tua teng simin samkhia in. Amen. Vangliatna tawh tuam ding hi. Hong khak ding hi. Keimah hong suaktasak Jesu aw. Hey, na vangliatna, na vangliatna. Na vangliatna, ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong bia hausak ciang. Yeah, yeah. Nang kong zawh ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang. Nangma ompihna kisam ung Topa. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Oh, Jesu, vanglian Jesu. Oh, na min siangtho. A tawntung hi. Na min in siangtho hi a tawntung. Amen. Na min in siangtho hi a tawntung. Siangtho, siangtho. Na min in siangtho hi a tawntung. Siangtho, siangtho. Na min in siangtho hi a tawntung. Pulak hi ni, pulak hi ni, hey. Na min in siangtho hi a tawntung. Oh! Na min in siangtho hi a tawntung. Sakhia in, sakhia, na min in siangtho. Hey! Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho. Na min in siangtho. Hey! Na min in siangtho hi a tawntung. Oh! Na min in siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong thawng e. Nang kong zawh ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Topa hoih hi, amen. I Topa i te tungah hoih hi, halleluiah. Oh, bangbang hong piang zong i Topa i te tungah hoih hi. Bangbang i tuak zong Topa i tungah hoih hi. Oh. Topa na hoih hi. Amen, amen, amen. Nang hoih ci ei Topa. Bangbang kei tung hong tung zong Topa na pan a pha na gen e. Hey, halleluiah. Na khe khuang suan ung Topa. Nangmah maipha zong lei. Hey, hey. Hey, shila ba ba ba. Amen. Nangmah maipha zong Topa. Jesu, Jesu, Jesu. Ka lungsim nuamsak dang om kei Topa. Keima hong lawng aw. Na khe phuang suan, na khe phuang suan e. Oh, oh, oh. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, nang sang a lian zaw dang om kei, ka kisap dang om kei Topa. Oh, na min in vanglian, vanglian. Nangmah maipha hong zong uh. Nangmah maipha hong zong uh. Na mainuai ah nangmah maipha hong zong ung Topa. Nang lo in bangmah hi thei kei ung e. Nang lo in bangmah hi thei kei ung e. Nang lo in bangmah hi thei kei ung e. Mailam ni bang tangsa. Hey, hey, nangmah min vanglian. Nangma minin vanglian hi. Jesu, na min manpha hi Topa, na minin thupha. Jesu, la ba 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 ba. Tawntung, tawntung. Ka kam aw Topa Pathian, ka aw Topa Pathian, ka sungah kawmkhiat aw Topa Pathian. Amah kisam ing ei, nang hong kisam ing ei Topa. Nang lo in bangmah hi kei ing ei. Na min lian, nangmah ka Nangmah hi e, nangmah hi e. Na khe buang suang uh Topa. Hong suang uh. Suakta lote suakta. Nangmah khe buang suang uh. Nangmah khe buang suang uh e. Nangmah khe buang. Nangmah khe buang e. Na khe buang. Nangmah omna munah Topa. Ka kidalna suan. Ka mungkin muanhuai Jesu. Na ang sung hong pawm den in maw Topa. Hong kha suak kei. Ka hihna teng sungkhuia, ka hihna bangbang tawh Topa. Oh, ka siangtho lohna tawh, ka gitlohna tawh Topa. Oh, ka ginat lohna tawh, ka lungsim ngaihsutna hoih lo tawh. Hei, nangmah khe buang pai ing ei Topa. Nangmah khe buang pai ing ei. Hei, a kilawm lopi mah Topa, siangtho lopi mah. Nangmah khe buang suan ing. Nangmah khe buang suan ing. Nangmah khe buang suan ing. Hong sang ing Topa. A muanhuai, a muanhuai. Halleluiah. A muanhuai, a muanhuai. A beltak, a bel, a bel, a bel, a bel. Nangmah mai a hong kun. Oh. Amen. Oh, nangmah ompihna. Na fana limte kote kiang kikik Topa. Oh. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang phut ing. Tu ciangciang gualzawhna hong pia. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang phut ing. Kha pi lai, tu ciangciang gualzawhna hong pia. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang phut ing. Oh. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate gel ciang lungdam luai. Ten nang hong pha zia ang lai-a ka pom uh, ang lai-a ka pom, aman kei hong leh vanglian pa lunggem zani tuni a tawntung Topa in. Amen. Ama zing vaihawmna nuai-ah om ni. Amen. Topa ka khuavak hong hi ta. Sam bangza na peuh vanlau kha nong khe lungkham ui khi le. Amen. I dahna, i kahna, i lungbuaina khempeuh hong daisak thei Jesu hi. Amen. Gualzawhna mualsuang bang phut hi. Amen. Topa na min kong phat. Nang bang a dang Pasian om lo. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luang khi. Ten nang hong pha zel sam bangza na peuh, sam bangza na peuh vanlau kha nong khe nuam nuam Topa. Lungdam ung e. Tu ciang ciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang pang phut hi. Topa na min kong pahtawi hi. Amen. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luan khi. Ten nang hong pha zel Topa na min kong pahtawi hi. Halleluiah. Nang bang a dang Pasian om lo. Amen. Na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luan khi. Ten nang hong pha zel. I awte tawh Topa na min hong pahtawi ung. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luan khi. Ten nang hong pha zel. Halleluiah. Halleluiah. A ute naute, tuni zingsangin, tuni nitaklam in ah, tuni-in nang deihdan, kei deihdanin a pian leh zong hih leitung i nuntakna hoih hi. Ahi zongin ute naute, tuni-in ei deihdan, nang deihdanin a pian loh hangin, hih bang hun tak ciangin i Pasian deihdan a piang ding ahih lam phawk ciat ni. Amen. Ei deihdan a pian loh hangin Pasian deihdan a pian leh eite adingin hong hoih lel ding a, amen, hong nuam lel ding a, i Pasian in hong makaih lel ding hi. Amen. Ute naute, tu laitakin Hoihnu a pheiguh a kitanna hangin tu laitakin inn ah om a, Lalpu hat zo nai lo ahih manin inn ah om a, tuni-in ah dam lo tampi le thahat lo thanem mite i pawlpi mi sungah Topa Kha Siangtho in damna hong piaksak nadingin ah thu ngen ding hi hang. Leitung bup panin hih COVID-19 Topa'n hong lakkhiatsak nadingin ah thu ngen ding hi hang. Kawlzangah i missionary-te Zangkungah ahi zongin, India lam ahi zongin i missionary i khahkhiatnate munah Kha Siangtho na a sep nadingin thu ngen ding hi hang. I u i nau sanggam nasepna, nasep a ngah nai lo a, nasepna panin a khawlkha, a kikhawlsak khate adingin nasep hoih hong ngah nadingin i vekpi in ah Topa mai-ah thu ngen khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Topa nangmah hong liansak ung Topa. Tunin Topa ka nuntakna uah Topa, kote deihdan a pian ding ka lunggulh pen uh hi. Ahi zongin Topa, aw kote deihdan a pian hunin zong Topa, Topa ka haksatna mun uh hi thei hi. Ahi zong Topa nangmah deihna bangin hong piangsak in Topa. Aw nangmah deihna bangin hong piangsak in Topa. Aw nangmah lamlahna bangin hong piangsak in Topa. Nangmah tonpihna bangin hong piangsak in Topa. Aw vanglian Pasian, tunin na Kha Siangtho tawh Topa nangmah nong ompih in Topa. Na hoihnate tawh tuam in Topa. Aw dam lote damna ngah ta hen. Aw tulaitakin zato ah Topa, aw damna ngah nai lo a Topa, zato ah omte Jesu tawh dam ngiat ta hen. Aw tunin ah Topa Tulsa leitang sungah Zomite sungah, aw Topa dam lote Jesu min tawh dam ngiat ta hen Topa. Aw tunin na tanu hoihnu, aw Jesu min tawh dam ta hen. Aw a khelguh kitanna hangin Jesu nangmah min tawh dam ta hen. Aw na tapa Lalpu Topa dam ngiat ta hen, thahat ngiat ta hen. Aw a ngei bang kik ta hen, gualzawhna piaksak ta hen Topa. Aw tunin Topa i Kawlgam sungah Topa nangmah nasem missionary te Topa nangmah thupha piaksak in. I missionary te tungah nangmah gualzawhna ngahsak ta hen. Na hoihnate tawh tuam in, na vangliatnate tawh tuam in Topa. Cidamna piaksak in, thahatna piaksak in, thakhauhna piaksak in Topa. Dam lote Jesu tawh dam ta hen. Aw i Covid natna hang a gimna tawlnate khempeuh Topa gualzawhna mimal kim tungah tungsak ngiat in Topa. Na itnate hong musak in, damna hong pia in Topa. Aw nasepna panin a kikhawl khate, aw kikhawlsakte, aw Topa Kha Siangtho damna hong musak in Topa, nasep hong piaksak in. Aw lungsim damna, tawldamna piaksak in Topa. Aw nangmah Kha Siangtho Topa amaute tungah Topa, aw nangmah piak in Topa, nasep hoih nasep phate nong piaksak ngiat in Topa, thu ngen ung ei Topa. Aw tunin Topa, aw nasep, Topa nasepna Topa zakhanna hong pia in, khasum khanna hong pia in Topa. Aw nasep hoih zawte, company hoih zawte hong piangkhiasak in Topa. Ei Topa, sangkah hi ta Topa. Aw Topa, sangkah sang naupangten pilna simna ngah ta hen. Sangkah sang naupangten Topa nangmah sungah damna ngah ta hen. Sanginn sung panin natna satnate ngah ngiat loh nang thu hong ngen uh. Sangkah sang naupangte tungah pilna siamna ngah ta hen. Aw university te kihong ta hi. Aw university te kihong ta hi. Nangmah Kha Siangtho in hih university te tungah, aw nangmah gualzawhna thak hong musak in. Nangmah vangliatna thak hong musak in. Nangmah tonpihna thak hong musak in. Hih university te Topa Kha Siangtho na lamdang in na hoihnate tawh tuam inla Topa, natna satnate om a sang a kikhak kik ngiat loh nangin a thu hong ngen uh Topa. Aw sangkah sang naupangte khawng, college sang naupangte, aw Topa nangmah thupha hong pia in. Aw Sunday school te sawt lo in ka kah kik ngiat nang un Topa nangmah nong makaih in Topa. Sunday school te ka kah kik ngiat nang un Topa nangmah nong makaih in Topa. A ngeina bangah Topa nangmah biakpiakna hong kul ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Topa Kha Siangtho Topa nangmah na hong sem in Topa. Halleluiah. Topa, na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luan khite nang hong phat zel. Topa lungdam ung, hih tan ciang nong zawhpih nong makaih manin na tungah lungdam thu hong ko uh hi. Kha Siangtho aw Topa nangman na sem inla, tuni biakpiakna in Topa kote suahtakna ni hi ta hen. Kote damna ni hi ngiat ta hen. Kote khamuanna ni hi ngiat ta hen. Ka neih lai hun le vaite sungah nangmah Kha Siangtho nong tonpih ngiat ding utin sinna pan tankhia kong Jesu min tawh thu ngen ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi na tu kik ni. Hai le lungdam hang ei nguai. Tukal sung ahi zongin ah i kimuh loh sungin ah sitin hong ding sin ua, nung lam pek panin ah a ngahte ahi zong ding vo, khutbetna tawh lungdamna hong pulak nuam ung ei, na min un pulak le hang, kitel lo ahih manin ah kua teng i a. Khanlunte, Zote ten zong ngah hi inah, tukal sung bek hi lo inah nungkal sung lam zong a ngah om in, ahi zong inah i kikhop dan a hun tatuam ahih man inah, kimeihset thei lo ahih man inah, amaute Topan thupha hong piaksak hen la, hih CTN ngahna hang inah Topa inah i kalsuanna ah a thaka Topa hoihna i muh thakna Topa in hong hisak ngiat ta hen. Sang kahsa teng khut lamsin ua leng uai, sang kong kihong, sang a kahsa teng college ahi zong inah, university ahi zong inah, khutbetna tawh muak dih tawng ing uai. Glenpool sang kihong inah, Jenks hong nai lo, tuate ORU cihte pawl hong ahih man inah Topan sang a hon suak ngiat nang inah thungetna tawh phawk ni cih tua a thak inah pulak nuam hang. Denin thungetna sungah i hel tukal sung inah Hoihnu Pheinguh accident na hang inah kitan inah tu inah inn ah om. Tua tak ciang inah Lalpu cidam tak inah inn tuak inah, zato pan hong tuak inah, Topa hoihna tawh Pasian inah thahatna hong piak ing bek kisam lai ahih man inah nakpi tak inah sihna lim sung pan inah hong kaikhia i Topan minthannate ngah tawntung ta hen. Tua lo a dang dam lo a omte zong tuni inah live pan hong ente Topan a thak inah tuni in damna a thak inah hong pia ngiat ta hen. Hai leng uai, tuni Topa hoihna hang inah tuni pen Bible Sunday kici inah, a din ciang inah Sia Sangpin bel hong gen in cin, pawlkhat inah Bible Day hi a ci zong om in, ahi zong inah tuni a i sum ngah tampite i kipawlna ZBC a kipuak dinga Kawlgam ZCLS ah Lai Siangtho nasepna, lailam nasepna ah kizang ding hi ci zong tua a tom in hong pulak ning ei. Hai leng uai, tuni inah nau ap ding Topan hong pia inah, Topan thupha hong pia inah, eite kiveh thei lo, kihawh thei lo, khutbeng ziahziah ni ei leng uai. CTN thak hi ngiat inah, Deihsuan le Mangnute tung pan inah Pau Van Mung Topan hong pia in. Tua tak ciang inah Pa Thawng Mung hi ta, mete Thawng Mung, Mungpite le Nuambawi, Siamah Nuambawite tung pan inah Lun San Huai, Lun San Huai le Pau Van Mung khutbetna tawh a thak inah muak ngiat dih ni ei. A nu le pate zong pai inah, siate zong kahto inah nau apna thupha piakna nei ding hi hang. Amaute kahto in siate zong panmun hong lak nang inah Topa min tawh a kicial hi hang. In Topan zan inah zong Dimlekte cidam tak inah zan 11 le a lang pawl inah zato pan inah inn ah hong ciah thei cih tua zong pulak nuam ing in. Tua lo Topan thupha hong pia inah, Pasian in thupha hong pia inah, hih CTN naupangte i muh tak ciang inah i lungdam inah, ei dam lo inah i omna sungah Topa inah hih bang dana kihawh kileng thei lo kawmkal ah a diak inah Nuambawi ahi zong inah, Nu Ngo Ngaih ahi zongin zato hong tun uh ciang inah kilungkham phadeuh inah, cihna hong kithei lo a, ahi zong inah Topan cidam tak inah naumel hong muhsak a, Topa inah a hoihna tawh hong zem manin i biak Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Mungpi bang nau tawi thei ta i miteng uai, a nawi bang piak sawm dekdek leh kilawm ei. Ina, lai Pau Van Mung maw. A nun na khel lian ei. Hih lai-a Mangnute pen Pau Van Mung hi ina, hih lai-a Mungpite, Nuambawite pen Lun San Huai hi ina, Topan thupha hong piaksak ina, cidam takin hih bangin nau ap theihna i ngahsak kik a, biakinn sung ngiat hong siksak i biak Topan minthanna ngah ta hen. Vekpi ina khutte zan ina thu ngetsak ni. Ina siaten thu ngen ken a tawpna ah thunget khakna hong nei ning. Vekpi ina thu ngen khawm ni. Vanglian Topa Pasian, tuni ina Topa na hoihnate hang ina lungdam thu hong ko ung Topa. O Deihsuan thupha nong pia lungdam ung Topa. O Mangnu Topa amaute sung panin tuni ina Topa tano Pau Van Mung na khut sungah kong ap uh hi. A cidam ta hen, a nu nawi zu kham ta hen, mipil misiam milian hi ta hen. A min in min hoih min pha hi ta hen. Minam hong tawisang, min ngaih, min lian hi hen la, nangmah hong zahtakin nangma sungah piangthak tapa suak ngiat ta hen. O Pau Van Mung hangin nu le pa, u le nau sanggamte kipahna suak ngiat ta hen. Pawlpi mite kisak theihpih min pha hi ngiat ta hen. Hih min Jesu nangma khut sungah kong ap uh Topa Pasian aw. Amen. O Topa Pasian, tuni in Topa nangmah itna hangin ah Topa Mungpi ahi zong thupha nong pia. O Topa Pasian, tuni in ah Nuambawi, Siamah Nuambawi ahi zong thupha nong pia, lungdam thu kong ko uh hi. O tuni in Topa na tate nupa sung panin hih na piak tano Topa, a meaning in Topa lunsanhuai, Jesu nangma khut sungah kong ap uh hi. Min hoih hi ta hen, min pha hi ta hen, minam lian, o Topa mipil misiam milian a piankhia, a piangkhia in Topa khan hoih khan pha in khangin mipil misiam hi ngiat ta hen. Nu nawi zu kham henla, nu le pa it in, yo pawlpi kisak theihpih tanu hoih suak ngiat ta hen. Jesu min tawh, o Topa Pasian, o lunsanhuai in nuntakna minte na khut sung kong ap hi. O Topa Pasian, tuni in ah Topa, nangma Kha Siangtho in Topa na tate thupha pia in. Hih bangin Topa, o COVID-19 hun sungah haksatna tampi kawmkalah, o nat le sat tampi kawmkalah, nangma Kha Siangtho in thupha hong pia in. O Topa Pasian, o zato tun hun nangawn om hi mah leh damna hong pia Topa, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Sihna lim ciang a tungsa na tate hong kaihia in. Tuni nangma biakinnpi siangtho sungah hih bangin Topa, lungdam maitai takin mipite mai-ah, o leitung bupi muhin, o siampite mai-ah, siate mai-ah, pawlpi mite mai-ah hun manpha hong ngahsak Topa, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Kote hih zawhna hiat loh ahi lam Topa nong telsak a, o a piang Topa hih tuahkhak thute in nangma minthanna hi ngiat ta hen. Nangmah kong muanna uh hi ngiat ta hen. O Topa Pasian, tuni in a diakin, o Topa, hih tanu thak le tapa thak nong piak Pau Van Mung ahi zongin, Lunsanhuai ahi zongin, nangma minthanna le nangma nong makaihsak a nong cin nong kepsak ingin, Jesu min siangtho suangin na khut kuang muan hong sakin ngap ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Pulak nop om hia nu le pate? Om lo maw? Lungdam ei le khut beng ziazia lai ni ei le maw? Hai le nguai kei hun a tomin a tua ciang ci ni in a, chairman te na hun hong lakna maute sam pah ni. Halleluiah. I vekin dingto photphot dih ni ei guai. Lai ka lai ka lai ka lai. Ei pawlpawl. I inn a i tuttutna zong gim ta hang maw taw. Ina biakinn ah tuni-in ah Topa in ah hun manpha hong ngahsak kik, cidamna hong pia, ama hoihna hong musak kik ahih manin ah a ngaih mahmah in ah thumvei salom maw taw. Salom awng ding hang ei, halleluiah. Salom awng ding maw, kituak in ah. Khat, nih, thum. Salom! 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 Khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah. Halleluiah. A vei zah ding gen kul nawn lo. Ahi na, lot ngah lai sa bang maw taw guai. Lot ngah lai ve. In, i kikhop loh sung zong mangngilh tuan lo maw. Ai le, khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Topa pahtawi khut beng ziahziah ni ei. Lungdam mahmah ei, vekpi in tuk kik ni ei. Ina, tuni in ah Topa in thupha hong pia in ah, Pasian hoihnate mu kik in, leitung khuahun sia vai nawngkai tampi in ah eite hong nawngkaisak mah taleh, Topa in thupha hong pia a, Pasian hoihna Topa in hong muhsak manin ah i Pasian min pahtawi in om tawntung ta hen. A dam lo zong kiom nawn lo, i pawl sungah cidam sitset hi hang ei guai. I pawl sungah Topa in thupha hong pia in, dam semsem, hat semsem, nasep zong a tuamtuam mu semsem. Ahi na, nasep zong ut utna tai ziahziah hi lai maw. In tai zel, khawl zel ci zong om lel e maw taw. In ahi zongin ah Topa in ah ei a dingin ama i hoih nite, ama i ni manpha, ama i ni thupite ah hong makaih zel in, leitung khuahun sia in ah hong nawngkaisak mah leh Pasian ompihna a lianzaw in Topa in hong ngahsak tawntung ahih manin ah i biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Kai le hunte ban pai ni, tu a masa penpen in ah, ko ka kimkim uh inn panin ah tua inn a i om sung teng amah pianthakna ngah ngiat hi ei. Halleluiah. In tuiphumna senpi nai lo hi kei leh tui a kiphum nuam hi lai amah pen. Tua ahih manin ah aman teci panna nei nuam ahih manin ah, ama i teci pan khit tak ciangin ah, innkuan in la hong sa nuam ung in. Tun a masa in ah, kimkim, Pasian min pahtawi in ah pianthakna thu a pulak thei dingin ah teci pang in ah khutbetna tawh muakin sam pah dih ni ei guai. Hong pai pah uh leh, halleluiah, halleluiah. Ka piangsakna Lai Siangtho pen Korin nihna a lian 5, a neu 17. Tua ahih manin mi khat peuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Tua ahih ciangin tun ken Jesu ka Gumpa ka Tonpa ding sang bang hiam cih leh, aman kei mawhna nei mi pen kei tang ding si. Tua kei hell gamah pai ding pen tun vantung gamah pai ding ka sih ding ciang, tua ken, vantung gamah pai ding ka sih ding ciang ci-in note mai le Pasian mai-ah kong teci pang hi. Tun ka innkuan tawh la sa ding. Halleluiah. Lungdam mahmah ei, ko innkuan, Topan tuni ko innkuan teng a ding thupha hong pia in ah, leitung thupha ahi lo, van thupha Topan sangsak in, ka innkuan vua biakinn zuan thei kik, kha li sung tawntung lockdown hi mah leng maw. In ah lungdamna thak, lei thupha ahi lo, van thupha, kham le ngun tawh i lei zawh loh ding thupha Topan tuni in ah ka tanu Jesu honpa tanpan sang ahih manin lungdam lua ung. Tua pen ko nupa i genpih zong ahi lo maw, tuni in, ka tanu Kimboih in ah, zan a a lup uh ciang Pasian thu na genpihpih in ah, tua panin ah hong piangthak in, hun ka bawl uh ciangin zong inn pan, khitui nul in ah teci hong pang khin. In tu-in ah teci na pang dia ka cih leh ko bel lau pian tam ci-in ah khin tohtoh sawm, aman pang ning ci mawk ahih ciang a, aw, halleluiah, lungdam lua ei. Hong pang o leh i lungdamna in ko zong ka innkuan un ah ka lungdampihna vua la khat ama i deih maw, suplawh kei ning Jesu nung ka zuih manin cih siam ta kei leng tua Topa min phatna hong nei khawm nung. Mite in Jesu nungzuihna lungkia in tawpsan mah leh, ken bel ka cross mah pua-in ka zui ding. Nisim in ta hong guan ding To Jesu ka nei zo hi. Suklawh kei ning Jesu nung ka zui manin. Hong piaksate bek a lungdam ka hi kei. Hong piak lai dingte a zong a min phat ding. Tua manin nisim in ah gualzawhna la ka sa hi. Suklawh kei ning Jesu nung ka zui manin. Ka kha nuntak nadingin ka muh nai lo vantung gam, upna tawh tung ding ci-in ka genkholh ngam. Pasian hong kamciam bangin hih leitung na khempeuh zong hong piak zuak ding ci-in upna tawh ka mu ta. Amen. Hong piaksate bek a lungdam ka hi kei. Hong piak lai dingte a zong a min phat ni. Tua manin nisim in ah gualzawhna la ka sa hi. Suklawh kei ning Jesu nung ka zui manin. Ka kha nuntak nadingin ka muh nai lo vantung gam, upna tawh tung ding ci-in ka genkholh ngam. Pasian hong kamciam bangin hih leitung na khempeuh zong hong piak zuak ding ci-in upna tawh ka mu ta. Hong piaksate bek a lungdam ka hi kei. Hong piak lai dingte a zong a a min panin. Tua manin nisimin ah gualzawhna la ka sa hi. Suklawh kei ning Jesu nung ka zuih manin. Hong piaksate bek a lungdam ka hi kei. Hong piak lai dingte ah zong a min phat ning. Tua manin nisimin ah gualzawhna la ka sa hi. Suklawh kei ning Jesu nung ka zuih manin. Lungdam mahmah ei. Inah, teci hong pan tak ciangin ah, a vekpi in ah a mong dong hong tun zo lo dektak phial hi. Keimah le inn pan bel a gen nop tam cih tak tam ci mai ni maw. Hih lai-ah, mipi tawh i hih tak ciangin amah zong themcik khat, hong nervous pian in ah, tua hang tawh a gen ding themkhat hong tawm ci ni. Ahi zongin ah, dena nu cih mah bangin ah ko sawl tawm ahi lo. In, ko i kut zong ahi lo. In, aman keimah piangthak ing. In, teci pang ning, tui zong kiphum nuam ing a ci hi in ah, i zong i tuiphum nadingte bangte genkholh lo ahih ciangin, senpi lo suak in ah hun zui in ah, tuiphumna zong a nei nuam ci mai ni. Hi in ah, i tate Pasian in ah ama hun a sak tak ciangin, aman na lawng in ci mai ni maw, aman na lawng in, a lungsim sung uah Topa mah ci-in ah upna le khamuanna tawh a nuntak theih in Topan a hun zui in hong khelsak ahih manin ah i biak Topa in ah minthanna ngah tawntung ta hen. I hunte a banah pai ni in guai, tu-in ah, neihsa tawh Topa biakna hun hisak ni in ah, upate in sumpi hong kaihkhopsak in ah, sumpi hong apsak dingin ah, Upa Pa Kam Pau in sumapna hong neihsak ding a, tua khit tak ciangin ah pawlpi thuzaksak tuamtuam tawh hong zomin, tua khit tak ciangin ah khangno khuai-a, pawlpi khuai-a ci mai ni maw, in hong zoptoh nadingin ah hih teng khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Sumpi apna nei ni. Kote hong it Topa, nangma hehpihna kong phat uh hi. Nangma nong itna kipin kho den a, kote thanem zawngkhal in om in, aw Topa, ka cih nading ka theih loh laitak na leng un kote hong it in kote hong kem den Topa, nangmah na hih man nangma tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Khat veivei ciangin kote nong len kisa kha zel ung Topa, ahi zong nangman nong len a, hong khahsuah het lo na hih man na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Tuni in Topa, nangma biakinn zuan thei dingin ko teng cidamna nong pia, thahatna hong pia in Topa, nangma kiang zuan ngam dingin khentatna zong nong piak man lungdam thu kong ko uh hi. Tu laitakin mun tuam gam tuamah inn ah ngap lote zong, inn panin ah hong kikhawmte zong, ka omna mun ciat uah Topa, nang adingin kong khenkhiat uh sum le paite hangin, aw nangma minthanna hi henla, aw na gamzaina hi ta hen. Hong piakkhia mimal kim thupha hong pia inla Topa, nangma hoihna thak ka muhna, nangma itna thak ka muhna le nangma hopihna thak ka muhna hong suaksak ta in. Tuni in nangma adingin kong khenkhiat uh citpiak ahi zong, sawma khatte ahi zong, building sum ahi zong Topa, mission sum ahi zong, aw Pa Pasian, khutphamte ahi zong, tuni in nangma mai kong lui uh ciangin a siangtho namtui in zansak inla, na minthanna dingin nong zatsak ding deih in, Jesu min tawh na khut sungah apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Khai le lungdam hang ei le guai. Tuni kikhawm tam peuhmah hang ei. Topan biakinn zuan in ah, ama mai ahi zong mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Kei bang ka genkhelh ding zong lau in ahi zong ka gen nop mahmah thu in, nasem in zong kuan ngam hang i leitung nuntakna dingin i kuan loh phamawh hi ci ding hi hang. Ahi hang hih Pasian thu zong i kha nuntak nading ahih cianga ka pai loh phamawh hi mah i cih mai ding hi. I nat le zong na ven in, hun khat ni ciang na dinga si ding vive lel vang mate. Ahi zong Topan damsak ding hi. Kikhawm a i pai hangin zong, i kidop hun zong om mah inteh, ahi zongin ah Pasian mai i zon ding pen ei tavuan hi a, Pasian mai i en ngiat ding pen i tavuan hi ci-in kei bang ngaihsun pawl hing. Tua ahih manin ah tuni-in kikhawm mimal kim ahi zong, mun tuam gam tuam panin hong ente ahi zongin ah, inn pan kikhawmte ahi zong kibangin Topa in thupha hong pia ta hen. I gensa mah bangin damlo lalpute ahi zongin ah, hoihnute ahi zongin ah, nungo ngaihte ahi zongin ah, inn ah damlo a om, Pasian in hong damsak ding ngak a omte Topa in damna hong pia kim ciat ta hen. Khai le thuzaksakna, tuni pen a tuiphum vai mahmah dan in ah mattan bung lem dera dih ning ei. In ah, a masa in ah, kong zaksak pak ding in ah, i pawl sungah i biakinn puah a kuankuan pawlkhat na om maw, tua sung khempeuh, ei in ah i om hi diat hang, hih teng ahi zongin, pam ah i biakinn thak ahi zongin ah hong puahsakte khempeuh tungah mimal kimin kilo thei lo hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen. A sung ahi zong, a pua ahi zong puahsak in ah, i pawlpi in i theih loh hang, hih panin lungdamna a malin lawh zawh loh hang, i sepkhiatna khempeuh pen Pasian ading sem ahih manin ah, Pasian in a semkhia, a bawlkhia mimal kim thupha hong pia ding hi cih zong i lametna hi. In ah, tua ciangin ah, zing ciangin ah, ZBCA ngambup kikhopkhopna hun khat, tukum pawi la bawl zo lo, lem lo ahih manin ah, ci-in ah, Zoom tawh kikhopkhopna hun khat nei ding ahih manin ah, tua adingin ah pawlpi ah na kizasak un ci ahih manin ah, zing ciang, Central hun ci leng, ei nai ei tam maw, nai 8 hun in ah, Zoom tawh kikhopkhopna nei ding hi hang. Tua sungah pastor teng pelh lo, makai teng pelh lo, makai khempeuh le mipi a ut khempeuh ci ei. Tua in ah, ID ding ahi zong, password ding ahi zong hong kizasak kik in cin. Tua mun ah, kipatna thungen ding i siapa ahi ding in ah, Sia Pau Khai Hin hun zang ding ci ni. Tua teng thei leng hi mah in cin. Tua mun ah a kihel nuam khempeuh in ah, tua mun ah i kihel ding, i vekpi a kihel ding in ah kizawn hi hang ei. Tua ciangin ah a nihna ah, i siapa in ama min tawh a bawl ci mai ni ei, nung nipi a kikhawm tengin ngah khin in ah, tuni kikhawm thakte adingin ah om lai ahih manin ah, i humsel a hawm ding ci leng zong, a humsel zong kician a nei lo ahih manin ah, inn mai ah na kikoih in cin maw. Den ciang i siapa phawkna i kep dingin ah, a la nai lote in khat ta na la le uh cin ci-in ah tua zong kizasak hang. Tua ciangin ah, zan in ah meeting kinei in ah, tuate zaksakna hong nei ning. I pawlpi in ah, i siapa in hong nusia in ah, i sihvui hun in kigen in, tua zong pawlpi mattan mai manin ah genna kician om kei in ah, i pawlpi in i sia Kap Mangte innkuan adingin ah i hih theih tawp ci-in ah pawlpi a om thei tengin, thu kikupna kinei in ah, i gen sasa ahih hangin ah, tu kum cin dong maw, kum cin dong, kum khat, kha khat, 3000 ta tawh i siapa pen a kilen to lai, a kizom to lai ding hi hang ci-in ah, i pawlpi in ah thukhensatna kinei manin ah, i pawlpi in siapa tawh kizopna tu kum bei dong kha khat 3000 ta i siapa kipia lai hi cih zong kizasak nuam hang. Tua tawh kizom in ah, nung nipi in ah i siapa memorial hun nuamtak i zo khin ta a, tu in ah bangbang hi leh kalthak i suan kul ding ahih manin ah, tuni in ah, tua tawh kisai in ah, acting church pastor ci ding hiam aw, tavuan khan khat kisam. Nidangin, i siapa a dam lai in ah a manna khempeuh a van zawh loh hangin ah, Sia Thang Boih kiangah nang tua na hih in, nang tuate khempeuh tavuan lan ci-in ah, en pawlpi in tavuan i piak loh hangin siapa in a piak tawh kizui in ah, Sia Thang Boih in a sep ding khiam lo in hong sep tohsa hi. Ahi zongin ah, tu in ah i siapa om nawn lo ahih manin ah ci-in ah kikupna khat kinei in ah, thukhensatna khat kinei hi, tua hong zasak ning ei. In ah pawlpi meeting a giat vei, siate upate meeting a giat vei bawlna thukhensat khatna ah acting church pastor ding sehna na ci ngiat ung ei. Tua pen a lai-a kong sim nop deuh sehna hang pen, a kitel zaw deuh ding lunggulhna ahih manin ah, i siapa hong om nawn lo suak a, ahih manin ama munah tavuan hong laksak pak ding active church pastor a nuai-a bangin sehna kinei hi. Tukum 2020 kum bei dong pawlpi siampina nasep khempeuh hong lato dingin active church pastor Reverend Go Suan Thang, Sia Thang Boih, siate upate in lungkim takin muanna lianpi tawh kisehin ki-ap hi. Tuni pan kipanin ah Sia Thang Pui in tavuan hong khanto ding kumcin dong. Inah, i telcian lo om thei manin ah tua pen tavuan a khanpak, a latopak hi inah, khasum a pat a dangte hi lo inah, a kitangsap tawh kizui a, i siapa om nawn lo, gentehna in, i pawlpi in hih inn bang, hih i biakinn bang contract kibawl nai lo. Tua bang kibawl leh, tua munah tavuan khan in leh mah thuh loh phamawh ding ahih manin ah tua kikoih hi ci-in ah muanna lianpi tawh a ki-ap hi. Bangbang hileh tavuan a laksa zong hi, na khempeuh a sepsa zong hi inah, ahi zongin ah pawlpi upate siate in ah lungkim takin tavuan ki-ap hi ci a kizasak hi hang ei. A nihna ah kikhop kik ding hun, thukhensan nihna kikhop kik ding hun, kikhop kik ding hun kikupna kinei a, September ni 6 mai kha nipi masa panin ah kikhop kik ding, pawlpi activity khempeuh zopto dingin hoih kisa hi. Khatna ah Khangham Sunday School zong mai kha a de ni 6 ni panin ah Khangham Sunday School zong, Youth Center ah 12 a om ding cih zong a kizasak pah hi hang. A nihna ah Sunday School i naupangte class khempeuh zong tua ni-ah om ding ci a kizasak pah hi hang. A thumna ah a de ni 9 ni, nilai ni numei hun zong, lemlohna a om kei a leh a om dingin ah a kingen zong hi pah hang. A lina ah, ni 12 ni, Saturday ni khangno hun zong, a lemlohna kei a om kei a leh tua ni a kipan pah dingin ah, pawlpi in ah lunggulhna nei hi hang ci a kizasak hi hang. Tua ciangin ah home cell pen tawm khawl lai phot dingin ah lungngaihna nei to lai phot ding, khuahun en to lai phot ding, home cell pen nei nai lo phot ding cih lunggulhna kinei hi ci ni ei. Tua ciangin ah a thumna ah i sum sazian, tukum a i kum langa sum sazian i sit den hi inah, sit ding le hih kei ding om kei zongin ah sum sazian sitna nei nuam i manin ah, hong tung ding, ni 7 ni maw, Labor Day ni inah i biakinn ah, zingsang nai 11 ci ni, nai 10 ci leng lap zo ken, 11 in ah i biakinn thak ah neih dingin ah hoih kisa hi. Tua munah pawlpi sungah, pawlpi meingai zong, building sum ahi zong, tua ciangin ah mission sum ahi zong, tua sum kemte, tua ciangin numei lam panin ah khutpham le sumpi sit ding amah le ci ni, in khangno lam pan a teng tua munah i pai kim ciat dingin ah a kizasak hi hang. Inah, i kikhop kipat a nipi khuavak ni khawng khat hi khanteh, tua dingin ah a kizasak hi hang cih ken tua teng zasak ning ei, lungdam ei.